है एक आदि। वो मुझे ना रे भगलिक तोku. Kama, yubin kamaran ma. Hello everyone, ngo Mayem bí appíng kumríksudungku ngok siloké anon video sopé. Sé video sé December dokké gaboi, December last night dokké. Odokké dékeng silo ngo video sém edit modungku, odokké sé ngolu supak gídak December mane, December dok légang attar mopung kolo, odokké camp mokolo. Ngolu supak gídak tolopé, ngolu potaro doye camp mogela, odok légang tiyari kolo gídak ngolu okokkom iyaji nolum dekhaila duye, nolu appídém katíla duye. Odokké supak ngolu gípíran, gídan gípoye camp mokodopé, supak ngolu camp mokodopé gípíngé yebong, odém dekhaiye nolum ngolu kapé camp moduji. Supak odokké ngolu camp monam start kabo, sé ngolukké kayek tangko mobila dung, odokké sé ngoluk dopan appídé, dolung umbur appídé gíkumsula dung. Odokké supak camp monan mol duye pongol supak oying attar kílídém urpung kolo dung, akedel dungkabon akede sob gílona, odokké ngolukké bojar inga mada, aru bojar ikokol gang si ponam kílísém urpu podungku, urpu poya dung, karon ngolukké yumdo ansiraku, supak to security naipé ansirak achim gakke lamang, odok légang ngolu okoko duji supak appídém, mane, urpungam podubona, mopungam podubong, odokké aru duda attare, odokké dune dune dém mane agerém ger podubona. Odokké nolu aken méruko oida ajjoko tani dé dekkom na mane ngolukké actually bojar ikokol gangku mane tani sé édík domangana kamangana odokké supak lenu kuna. Odokké ngolukké sé gajor sélang tiyo odokké kobi kílí sé ngolukké salad monapé émna mane sémbulum lata ngolu sémbulum oi lingma ngolukké oi dé mane duita item ko bonaiye ngolukké. Salad dém to bonairu ebong odokké egg adin dok logot do ngolu lai hak dém lugiye odokké lai hak dém nang egg adin dém bonaiye. Odokké chicken dok logot do ngolu bilahi aluguti édém lugiye, odokké édémpila ngolu besiko oino oino attar ramang. Ngolu aluguti bilahi lai hak tinta ngodém ratak. Odokké supak appídém urpu appkela toltala. Odokké okoko gerpanam ager duje dém ngolu longo sob appíngé miligel gerbidam dubona yuman mane hantiyo poinga pino yinggel dopam nana. Odokké supak ngolu josalík dubang. Odokké supak yumé kamang yumé odokké sé ngoluk lai hak dé odokké salad mopanam dém lola lata odokké kobi esin dé odokké sé lene mursi. Odokké chicken dé sé, sé egg adin dé pak chicken dé mang sé ngolukké lai hak dokki bonaiye. Odokké sé ngolukké egg adin sé ngolukké salad do mane bonai teye, odo yon teye, édémpila sé egg adin sém badung. Odokké sé ngolukké ranam adin dé ngolukké adiném hiradung somba kokki. Odokké supak ngolukké oying képémna ready dubong. Supak ngolu so kéye chicken dém, chicken dém first pé képoya, odokké ríkkobo sin mane képung kurum sul kéye bona, ríkkobo lekta, ríkdung sekta, duita ngolukké apin dém molet takbong. Odokké supak ngolu chicken dém first pé appíro mix gela, mosola sola appíro mix gela supak ngolu dém baji podung. Supak ngo ríkko so kadung, eg adin dém, eg adin dém ngoluké haglai hagdokki, odokké supak édémíng so kekon kerai dém sin, akon dém sin atsal kabung, supak kekon so in kadung akon dém, akon dé, chicken dém ta ríkdum ta kadung, odokké eg adin dém ríkko so kadung na supak mosola sosola ngappu légamam dubong. Odokké party gela sékai apong ko tímap dola dunia, odokké apo dé kamamíl ké hikune solamang so édémí pila ngolu sé ngoluk lanam apo dé bona sé bona. Okokko aminém daksun kinma, odokké kenbir dok aminém kinda, ngolu kenbir ém lata bona típen na. Odokké supak ngoluké ajjoko appé chicken dém numugela taste part dém líktubong, sé ngoluké chicken oide. Ngoluké salad ém ready létakbong, odokké sé eg adin sé ngolu salad do légiyé, odok légapé supak gaddubam nadung ajjo ajjopé. Odokké dongap dongap gel supak ajjok umuko amsu porungku, appíngé kindak apiném doi maipé sikur dagam na so édémí pansel ajjok amsul dungku bona. Odokké supak ngolu start yebong sonam dém. Odokké camera sé yumala besi spot tomang mane kapé idak lendak bona blur la odokké muksuba si yula dutu odokki. Odokké supak sémpé appíngé gori gori songgela scene ké party sekgo bona aru last December odokké sémpé ngo sodar du bona appíngé mépola odokké ahibologiya notun bosor dé aidopé gílangka émna appíng golopé malíkdung odokké ngosin médu bona. Odokké supak ngolu songap gela supak gíye gubong, actually supak 4ta ebo odokké rowung kabona. Odokké silok video ségung abo video sém kapé katon appíngé comment do jonai bilang odokké séko séko anupé gíyaji ngok channel sopé appíngé subscribe bilang odokké Facebook page do kala dumílo Facebook page dom sit follow bilang sa aiyépé appíngé haipé.